Kotong su mardeka, ma di mana-mana orang masi bikin orang laen ke babu, orang laen ke jongos. Bapa mama, kaka adik, basodara semua, salom. Ini hari katong pung kabar babae ko? Beta berharap katong semua ada babae. Tagal Tuhan pung bae, Tuhan pung sayang untuk katong samua, katong masi salamat sampai ini hari. Ini hari katong bakatumu untuk belajar sama-sama dari Tuhan Yesus pung kata-kata. Katong su masok di bulan Agustus, dan bulan Agustus GMIT tetapkan untuk katong rayakan sebagai bulan kebangsaan. Dan untuk minggu yang pertama bulan kebangsaan, katong akan belajar sama-sama dari kitab Keluaran pasal 3 ayat 1 sampai ayatnya yang ke-17. Ma sebelum itu na katong sambayang, katong mau minta Tuhan untuk tolong kitong deng Dia pung Roh Barisi, supaya kotong bisa mangarti Tuhan pung mau. Mari katong sambayang. Bapa yang bae, Bapa yang katong salalu semba di dalam nama Tuhan Yesus. Ini hari kotong bakatumu satu deng laen lewat mimbar UBB GMIT. Katong rindu mau dengar dan balajar dari Tuhan pung kehendak, dari Tuhan pung kata-kata. Ma katong rasa katong sonde bisa mengarti Tuhan pung kehendak karna katong ni terbatas. Andia ko ini saat katong datang minta tolong Tuhan, kirim Tuhan pung Roh Barisi untuk tolong sang katong, apa yang nanti katong baca deng katong renungkan, katong bisa mangarti deng babae. Ais itu katong ju bikin iko di katong pung idop tiap hari. Ini katong pung sambayang. Kotong alas ini semua hanya di Tuhan Yesus pung nama. Amin. Tuhan pung kata-kata ini hari dari kitab Keluaran pasal yang ke-3 ayat 1 sampai 17. Dia pung bunyi begini. Adapun Musa, ia biasa menggembalakan kambing domba Yitro, mertuanya, imam di Midian. Sekali ketika ia menggiring kambing domba itu ke seberang padang gurun, sampailah ia ke gunung Allah, yakni Gunung Horeb. Lalu malaikat Tuhan menampakkan diri kepadanya di dalam nyala api yang keluar dari semak duri. Lalu ia melihat dan tampaklah, semak duri itu menyala, tetapi tidak dimakan api. Musa berkata, "Baiklah aku menyimpang ke sana untuk memeriksa penglihatan yang hebat itu. Mengapakah tidak terbakar semak duri itu?" Ketika dilihat Tuhan bahwa Musa menyimpang untuk memeriksanya, berserulah Allah dari tengah-tengah semak duri itu kepadanya, "Musa, Musa." Dan ia menjawab, "Ya Allah." Lalu Ia berfirman, "Janganlah datang dekat-dekat. Tanggalkanlah kasutmu dari kakimu, sebab tempat di mana engkau berdiri itu adalah tanah yang kudus." Lagi Ia berfirman, "Akulah Allah ayahmu, Allah Abraham, Allah Ishak, dan Allah Yakub." Lalu Musa menutupi mukanya, sebab ia takut memandang Allah. Dan Tuhan berfirman, "Aku telah memperhatikan dengan sungguh kesengsaraan umat-Ku di tanah Mesir, dan Aku telah mendengar seruan mereka yang disebabkan oleh pengerah-pengerah mereka. Ya, Aku mengetahui penderitaan mereka. Sebab itu Aku telah turun untuk melepaskan mereka dari tangan orang Mesir dan menuntun mereka keluar dari negeri itu ke suatu negeri yang baik dan luas, suatu negeri yang berlimpah-limpah susu dan madunya, ke tempat orang Kanaan, orang Het, orang Amori, orang Feris, orang Hewi, dan orang Yebus. Sekarang seruan orang Israel telah sampai kepada-Ku, juga telah Kulihat betapa kerasnya orang Mesir menindas mereka. Jadi sekarang pergilah, Aku mengutus engkau kepada Firaun untuk membawa umat-Ku orang Israel keluar dari Mesir." Tetapi Musa berkata kepada Allah, "Siapakah aku ini? Maka aku yang akan menghadap Firaun dan membawa orang Israel keluar dari Mesir." Lalu firman-Nya, "Bukankah Aku akan menyertai engkau? Inilah tanda bagimu bahwa Aku yang mengutus engkau. Apabila engkau telah membawa bangsa itu keluar dari Mesir, maka kamu akan beribadah kepada Allah di gunung ini." Lalu Musa berkata kepada Allah, "Tetapi apabila aku mendapatkan orang Israel dan berkata kepada mereka, 'Allah nenek moyangmu telah mengutus aku kepadamu,' dan mereka bertanya kepadaku, 'Bagaimana tentang nama-Nya?' Apakah yang harus kujawab kepada mereka?" Firman Allah kepada Musa, "Aku adalah Aku." Lagi firman-Nya, "Beginilah kau katakan kepada orang Israel itu, 'Akulah Aku, telah mengutus Aku kepadamu.'" Selanjutnya berfirmanlah Allah kepada Musa, "Beginilah kau katakan kepada orang Israel, 'Tuhan Allah nenek moyangmu, Allah Abraham, Allah Ishak, dan Allah Yakub, telah mengutus Aku kepadamu.' Itulah nama-Ku untuk selama-lamanya, dan itulah sebutan-Ku turun-temurun. Pergilah, kumpulkanlah para tua-tua Israel, dan katakanlah kepada mereka, 'Tuhan Allah nenek moyangmu, Allah Abraham, Ishak, dan Yakub, telah menampakkan diri kepadaku, serta berfirman, Aku sudah mengindahkan kamu, juga apa yang dilakukan kepadamu di Mesir. Jadi Aku telah berfirman, Aku akan menuntun kamu keluar dari kesengsaraan di Mesir, menuju ke negeri orang Kanaan, orang Het, orang Amori, orang Feris, orang Hewi, dan orang Yebus, ke suatu negeri yang berlimpah-limpah susu dan madunya.'" Sapa-sapa yang dengar Tuhan pung kata-kata dan dia bikin iko itu kata-kata, dia pasti dapa ontong besar. Bapa, mama, kaka, adi, dan semua basodara yang Tuhan Yesus sayang. Kotong pasti tau kenapa ko Tuhan Allah mau pange Musa untuk pimpin orang Israel keluar dari tanah Mesir. Itu saat orang Israel ada di susah mau mati. Tagal orang Mesir dong bikin sang dong sama ke babu. Paksa dong karja barat di itu negeri setelah Yusuf mati. Andia ko Tuhan dengar dong pung hati yang susah, dong pung manangis itu, dan Tuhan pange Musa ko pimpin kas keluar dong dari itu negeri Mesir. Tuhan Allah pange Musa deng cara karmana, itu yang kotong su dengar dari bacaan Alkitab yang tadi kita baca. Kotong mau balajar beberapa hal yang bisa kotong pake untuk pariksa kitong pung hidup tiap-tiap hari, apakah kitong hidup sesuai dengan Tuhan pung mau. Kalo kitong liat perikop-perikop sebelum itu, di sana ada cerita bahwa Musa setelah putri Firaun ame dia dari Sungai Nil, ais itu dong kasi besar dia di istana Raja Firaun. Satu saat dia liat dia pung orang dong, orang Israel, kena siksa sat babae dari prajurit-prajurit Mesir. Musa sonde terima bae. Dia bela dia pung orang Israel. Terakhir dia papoko kas mati itu orang Mesir. Ais itu dia bangun lari pi di satu negeri namanya Midian. Dia tenga di situ, tenga di satu orang, dia imam, namanya Yitro. Terakhir, Musa kawin dengan Yitro pung anak nona, nama Sipora. Akhirnya dia jadi ana mantu dari Yitro. Dia di Midian, Musa karja, dia gembalakan Yitro pung domba. Ma kalo kitong liat babae, ternyata Tuhan sudah pilih Musa dan Tuhan sudah proses dia dari kecil dengan luar biasa. Biar Musa berhasil lari sambunyi dari Firaun, tapi dia son bisa sembunyi dari Tuhan. Di sini ketong bisa balajar bahwa kalo Tuhan su pilih sapa pun untuk Dia mau pake, untuk Dia utus, sonde ada yang bisa menghindar, apalagi lari dari Tuhan. Tuhan bisa bikin Musa dari orang yang hanya gembala domba sa, majadi pemimpin yang hebat. Mungkin kotong ni orang yang juga biasa-biasa. Ada orang yang mungkin sonde pandang sang kotong. Tapi kalo Tuhan mau pake kitong, maka sekalipun kitong ni orang biasa, tapi Tuhan bisa bikin kitong melakukan hal-hal yang luar biasa. Hal yang kedua, waktu Tuhan Allah kasi tunjuk Dia pung diri lewat malaikat di pohon yang baduri, ma sonde tabakar. Musa mau pi maloi ada apa di situ. Tuhan Allah suru bilang, lapas lu pung sandal dong, te di ini tampa barisi. Ini ju mau kasi ingat kotong bahwa Tuhan Allah yang kotong samba, Dia itu Allah yang suci, Allah yang barisi. Sonde sambarang kotong datang ko dekat dengan Dia. Ma kotong musti tarima kasi tagal Tuhan Yesus, Dia datang dan Dia su ampon kotong pung dosa dengan Dia harus menderita dan mati, supaya Dia ampuni ketong dan membuat ketong jadi barisi. Kotong bisa datang dekat dengan Tuhan. Ini semua tagal Tuhan talalu sayang deng kotong. Dan Dia ju mau pake kotong ko kasi tau Dia pung bae untuk orang laen, ko dong ju bisa parcaya Dia dengan batul-batul. Lebe-lebe di ini negara yang sekarang ketong tinggal, yaitu Indonesia. Di ini negara ju banyak sekali soal. Kotong su mardeka, ma di mana-mana orang masi bikin orang laen ke babu, orang laen ke jongos. Sapa pung agama yang lebih banyak orang, te dong anggap orang yang sedikit itu dong te'e ame sang dong. Di mana-mana orang yang lebih kuat, enak-enak sa, dia bikin orang yang sonde kuat. Ini yang kotong liat di ini negeri. Nah, Tuhan ju liat ini semua. Tuhan ju mau pake kitong ko buat sesuatu, ko ini negeri bisa idop lebih baek lai. Tugas yang Tuhan kasi kotong ju itu hal kerja yang barisi. Jadi kotong ju harus bikin barisi diri dari hal-hal yang Tuhan sonde suka. ko kotong bisa jadi berkat buat orang laen. Hal yang ketiga, waktu Tuhan pange Musa ko mau utus dia, Musa masih ragu-ragu. Andia ko dia mulai kasi alasan macam-macam. Dia bilang dia son bisa baomong na, dia ju takut deng orang Israel na, dia ju bilang dia son berani menghadap Firaun. Ma apa yang bikin Musa ragu? Deng alasan macam-macam tu, Tuhan tanggapi balek deng Dia bilang, "Lu son usa takut, lu son usa ragu, tagal Beta yang akan sama-sama deng lu. Beta sonde akan lepas lu jalan sandiri." Bapa mama, kaka adik, dan basodara yang Tuhan Yesus sayang, katong ju kadang begitu. Kalo Tuhan mau pake kotong untuk tugas tertentu, kotong ju kadang rasa sonde bisa. Kotong ju kadang rasa son percaya diri. Kotong ju rasa kotong sonde berani. Dan kadang kitong bikin banyak alasan untuk menghindar dari Tuhan pung karja. Ma katong musti ingat e, kalo Tuhan mau pange dan mau utus kotong untuk satu hal, Dia sonde lepas kotong jalan sendiri. Dia akan tolong kitong, malah Dia sendiri ada janji bilang Dia akan sama-sama deng kotong. Dia akan kasi Dia pung Roh Barisi untuk kasi kuat kotong, supaya kotong juga bisa lakukan hal-hal yang besar untuk kemuliaan Tuhan. Tiap-tiap orang percaya, Tuhan su taro masing-masing deng dia pung tanggung jawab. Mulai dari rumah tangga, di gareja, di tampa karja, di masyarakat, di tengah-tengah bangsa ini. Dan Tuhan mau untuk kita selalu peka deng ada banyak soal yang sekarang terjadi di ini bangsa. Banyak orang yang susah. Banyak orang yang sonde dapat keadilan. Dong pung hak orang ame deng enak-enak sa. Ini bangsa su merdeka. Tapi banyak orang yang tinggal di ini negeri sonde pernah merasa merdeka. Kotong sonde bole diam-diam sa. Kotong masing-masing Tuhan pange ko utus seperti Musa untuk buat hal yang baik. Kotong harus lawan hal-hal yang sonde baik, tetapi kotong harus pake Tuhan pung mau. Jangan kotong lai yang jadi orang yang tukang bikin onar di ini negeri. Kotong berharap dengan firman Tuhan, deng Tuhan pung kata-kata yang ketong dengar ini hari, tolong ame sang kotong, supaya kotong juga idop dan buat ikot apa yang Tuhan bikin rencanakan untuk ini bangsa. Sebab Tuhan sayang kotong, tapi Tuhan juga sayang ini bangsa. Dan kotong juga Tuhan pake, Tuhan utus untuk kitong ju ame bagian di dalam Tuhan pung rencana yang bae itu. Tuhan pung Roh Barisi akan tolong sang kotong dan mampukan kotong masing-masing. Amin. Mari kotong akhiri kotong pung pertemuan ini hari, kesempatan untuk kotong belajar dari firman Tuhan ini hari dengan kotong sambayang sama-sama. Mari ketong sambayang. Bapa manis di sorga, Bapa yang su buat bae deng ketong tagal Tuhan Yesus yang su datang jadi Juru Slamat buat kotong. Kotong minta terima kasi bam-banyak tagal ini hari Tuhan kasi kotong kesempatan untuk balajar dari Tuhan pung kata-kata. Kami sudah dengar samua, Tuhan. Ma kotong ju sadar bahwa kotong ju manusia yang terbatas. Kadang kotong lupa buang Tuhan pung kata-kata, kotong ju kadang kotong son mau iko. Andia kotong minta Tuhan tolong kotong dengan Tuhan pung Roh Barisi, supaya kotong mau hidop ikot Tuhan pung mau. Kotong ju ini hari berdoa untuk kotong pung bangsa yang kotong sayang, tapi juga yang Tuhan sayang. Kotong berdoa untuk kotong pung pemimpin-pemimpin dong yang Tuhan percaya untuk dong pimpin kotong kerja untuk ini negeri pung bae. Tuhan jauhkan dong dari hal-hal yang sonde bae, yang kerja hanya untuk dong pung diri sendiri, atau juga kerja untuk dong pung kalompok sendiri. Tapi dong mau kerja deng babae supaya semua orang yang tinggal di ini negeri dapat kedamaian. Kami ju mau berdoa untuk Gereja Masehi Injili di Timor yang memasuki bulan kebangsaan. Tuhan tolong kami, baik kami yang ada di jemaat, klasis maupun sinode, supaya ketong hayati ketong pung panggilan masing-masing dan ketong buat yang paling baik untuk ini negeri. Ketong ju mau berdoa untuk UBB dengan dong pung program-program untuk melakukan hal-hal yang baik untuk gereja, tapi untuk masyarakat, dengan selalu menghargai ketong pung budaya di ini negeri. Tuhan juga berkati sang dong. Bapa manis yang ada di sorga, ini ketong pung doa dan ketong datang alas ketong pung doa hanya di dalam nama Tuhan Yesus yang su sayang sang kotong, yang su mati dan su bangkit untuk kerja keselamatan untuk kotong. Kami puji Tuhan pung nama mulai dari ini saat sampai selama-lamanya. Amin.